أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bann frer, bann ser, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan lafin soura Al-Waqi'a, dan kelke ayat, Allah subhanahu wa ta'ala, li invit nou a la refleksion. Li invit nou pou reflesi lor kelke de so kreasion, lor kelke de bann kiksoz ki li finn kre. Reflesi azordi enn kiksoz ki dimoun pa gagn letan. Telman li ena kiksoz pou fer, telman li res okipe lanwit lezour, ki li pa gagn letan pou asize enn tigit pou reflesi lor boukou kiksoz ena pou reflesi. Lor lakreasion, lor Allah, lor limem, lor ki li finn fer dan lepase, ki li ena pou fer, komie letan li petet reste pou li viv lor later, ki kalite lavi li finn amene dan lepase, ki manier lavi finn vini azordi, eski sa ki li pe fer bon, oubien bizin amenn enn ameliorasion, bizin amenn enn koreksion dan so lavi. Dimoun azordi pa gagn letan reflesi. Mem dan Ramzan, mem dan Ramzan, dimoun pa gagn letan pou reflesi enn tigit, pou aret enn tigit, pou asize, pou reflesi enn tigit lor lavi, lor so lavi, lor lavi lezot, lor lakreasion, lor Allah subhanahu wa ta'ala. Dimoun pa gagn letan pou reflesi. Allah pe invit insan pou reflesi dan sa kelke ayat la ki trouv dan lafin soura Waqi'a, soura 56. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "نحن خلقناكم أفلا تصدقون." Nou ki finn kre zot. La osi zot pa krwar? Allah pe adres direkteman a enn kategori dimoun ki zot pa ti krwar. Zot pa krwar ki Allah kapav rekre zot ankor enn fwa. Zot dir ki kan nou vinn lezo, nou vinn lapousier, kapav rekre nou ankor? Zot ti pe fer boufon, lakoz zot pa krwar la. Se pa Allah kapav rekre zot ankor. Allah pe dir zot, "نحن خلقناكم أفلا تصدقون." Nou ki finn kre zot. Nou ki finn kre zot lapremier fwa. Me zot pa krwar ki nou kapav rekre zot ankor enn deziem fwa? Avek nanye nou finn kre zot enn fwa. Me avek, si nou gagn zot lezo, zot lapousier, eski li difisil, li inposib pou nou kapav rekre zot? Allah dir, "أفرأيتم ما تمنون؟" Eski zot pa get enn tigit sa kiksoz ki zot ezakile la? Sa ki nou apel sperm? Zot pa reflesi lor la? Zot pa reflesi enn tigit, depi ki kiksoz nou finn kre zot? Enn ti gout delo sal, enn ti gout disan sal. Apartir de la, bizin dir apartir enn nanye ditou nou finn kre zot. Azordi, zot finn vinn gran, zot finn vinn gran dimoun, dokter, inzenier, spesialis. Zot finn vinn bann gran koko. Me zot pa reflesi enn tigit lor zot lorizinn, depi ki kiksoz nou finn kre zot. Azordi, zot pe fer gran nwar. Reflesi. Reflesi lor sa kiksoz ki zot ezakile la. Zot, zot pe trouv li enn ti gout disan, enn ti gout disan sal, ki zot dir pena okenn valer. Me eski zot inn get so fonksion dan lavi enn dimoun, dan lekor enn dimoun? Zot inn reflesi lor la? Eski zot inn al fer enn ti resers pou trouv ki fonksion sa ti gout delo sal ki pena valer la dan zot lekor? Ki fonksion li fer? Li pa servi zis pou fer reprodiksion, pou gagn plezir, sa. Me li boukou plis ki sa. So linportans dan lekor enn dimoun, li boukou plis ki sa. Li donn enn dimoun kouraz, lafors, lafors fizik. Samem kiksoz ki bann zenes pe gaspiye azordi. E apre, kan li vinn gran, kan li vinn dan laz kot la, li bien bizin lafors, li bizin servi li, li'nn feb. Allah pe poz kestion, eski zot pa get enn tigit sa kiksoz ki zot ezakile la? أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ Se zot ki finn kre sa oubien nou ki finn kre sa? Eski zot ki finn kre sa? Apre avwar ki zot inn reflesi lor so linportans, lor travay ki li fer dan lekor enn dimoun, Allah pe poz kestion, eski zot ki'nn kre sa? Reflesi pou nou kapav realiz Allah so kapasite, Allah so pouvwar. E apre sa, Allah dir, ولقد خلقنا، وقدرنا بينكم الموت. Sertennman, nou finn dekret lamor parmi zot. Sertennman, nou finn dekret lamor parmi zot. وما نحن بمسبوقين. E personn pa pou kapav devans nou. Nou fini dekret lamor parmi zot. Sakenn parmi zot, kot sa li pou mor, ki ler, ki segonn, nou fini dekrete. Li pou mor dan lakaz, dan lopital, lor sime, dan lamer, nou fini desid pou sak insan, kot nou pou tir so rouh. Kot sa nou pou tir so rouh. Ki laz li pou ena. Nou fini deside sa pou sak insan. وما نحن بمسبوقين. E Allah dir, personn pa pou kapav devans nou. Personn pa pou kapav vinn avan nou. Ni pou tir sa dimoun la so rouh avan nou, ni li pou kapav vinn avan nou pou anpes nou tir sa dimoun la so rouh. Personn pa pou kapav devans nou. على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. E personn pa pou kapav vinn anpes nou rekre bann parey kouma zot pou met dan dunia. Personn pa pou kapav vinn anpes nou, apre ki nou finn tir zot depi dan dunia, personn pa pou kapav anpes nou fer lezot bann parey kouma zot pran nesans dan dunia, pou ranplas zot. وننشئكم فيما لا تعلمون, e apre sa, nou rekre zot dan enn lemond ki zot pa kone. E apre sa, apre ki nou finn tir zot dan dunia, apre ki nou finn tir zot rouh, nou rekre zot dan enn lemond ki zot pa kone, dan lemond de barzakh, enn lemond ki personn parmi zot pa'nn deza ale laba. Zot pa konn sa lemond la, zot. Kan dimoun mor, toutswit Allah rekre li dan lemond de barzakh. Li kontign, li regagn so lekor parey. Li manze, li bwar, li dormi, li gete, li tande, li parey. Swa li dan rahat, dan rekonpans, swa li pou dan pinision, dan azab. E apre sa, Allah dir, أفرأيتم ما تحرثون؟ Eski zot pa get enn tigit kiksoz ki zot kiltive? Zot pa reflesi lor bann kiksoz ki zot plante, zot kiltive? Legim, fri, bann pie, lerb, et cetera. Zot pa reflesi lor la? Allah dir, أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ Eski zot ki fer li pouse oubien nou? Eski zot ki fer li zerme, pouse, sorti depi dan later, vinn gran, gagn fri, gagn legim? Eski zot ki fer sa oubien nou ki fer li? Zot, zot zis met enn lagrin dan later, zot aroze toulezour, zot met so fertilizan, samem tou. Fer li pouse, se nou ki fer li pouse. Allah dir, "Law nasha'u laja'alnahu hutaman fazaltum tafakkahun." Si nou ti oule, si nou oule, nou fer tou detrir, nou fer nanye pa pouse. E zot res koumsa mem. Si nou anvi, nou fer nanye pa pouse. Enn legim, enn fri pa pouse. Zot res koumsa mem. Allah pe invit nou pou reflesi lor so kreasion, lor so pouvwar, pou ki nou vinn plis rekonesan anver sa Rab la. E apre Allah dir, "Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun?" Eski zot pa get enn tigit sa delo ki zot bwar la? Zot pa reflesi lor sa delo ki zot bwar la? Kot li sorti sa? Zot pa reflesi lor la? Kouma li evapore depi lor later, depi lor lamer, li mont dan lesiel, li forme dan bann niaz. Apre sa, li tonbe. Kisannla ki fer li mont dan lesiel? Kisannla ki fer li forme dan bann niaz? E kisannla ki fer li tom lor later? Allah dir, "A antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munzilun?" Eski zot ki fer li desann depi dan bann niaz oubien nou? Si Allah ti fer tou bann niaz al dan direksion lamer, tou lapli tom dan lamer, Allah pa ti kapav? Si Allah ti fer li, ki nou ti pou fer? Ki delo nou ti pou bwar? Allah dir, zot pa reflesi lor sa delo ki zot bwar la, lor sa delo ki zot servi pou kwi zot manze, ki zot servi pou irigasion, zot aroz zot bann plantasion. Allah dir, "Law nasha'u ja'alnahu ujajan falawla tashkurun." Si nou ti anvi, nou fer li sale. Sa delo ki zot bwar la, sa lapli ki tonbe la, si nou ti anvi, nou fer li tom sale. Ki zot ti pou fer lerla? Allah dir, "Falawla tashkurun." Eski zot pa rekonesan? Eski zot pa remersie mwa? Zot pa montre zot rekonesans enn tigit? E pourtan, samem delo lamer ki evapore al dan lesiel. Enn tigit mem ki depi lor later, pli boukou depi dan lamer evapore al dan lesiel. Delo sale ki evapore, me selman Allah, kan li fer li tonbe, li fer li tom dou. Pa reflesi lor Allah so kapasite e lor Allah so faver, so zenerozite anver insan. Allah dir, zot pa get enn tigit, zot pa reflesi enn tigit lor sa delo ki zot bwar la, ki zot servi. Falawla tashkurun, la osi zot pa vinn rekonesan anver sa Rab la. Apre sa, Allah dir, "Afara'aytumun nara allati turun?" Eski zot pa get enn tigit sa dife ki zot servi, ki zot alime pou kwi zot manze, pou fonn feray, pou servi pou lezot bann bezwin ankor? Zot pa reflesi lor sa dife la? Kot sorti sa? Kouma li exis? "A antum ansha'tum shajarataha am nahnul munshi'un?" Eski zot ki kre sa, ki'nn kre sa dife la oubien nou? Eski zot ki finn kre sa? Zot ki'nn fer li alime? Oubien nou ki'nn fer li alime? Oubien nou ki finn kre sa? Zot, zis zot inn grap de kiksoz ansam. Me pou fer li alime, nou ki fer li alime. Nou ki finn kre li. Komie fwa, dan bann lafore, lor montagn, san kikenn inn arap zalimet, dife inn pran. Me kisannla ki'nn fer li pran? Nou, insan? Allah pe dir, reflesi. Reflesi lor Allah, so kapasite, so pouvwar. So pouvwar pou kre kiksoz. Apre sa, Allah dir, "Inna ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lil muqwin." Nou finn fer li kom enn faver, kom enn mata, enn kiksoz pou zot servi. Sertennman, nou finn kre sa dife la pou zot servi, pou zot gagn fasilite. Si Allah pa ti kre dife, konbien difikilte nou ti pou gagne? Si Allah pa ti kre sa kiksoz ki apel dife la, li pa ti exist lor later, konbien difikilte nou ti pou gagne? Allah pe fer nou kone ki li finn kre sa kom enn faver pou nou servi, pou nou bann bezwin. Me avan sa, sa ki pli inportan, Allah dir, "Inna ja'alnaha tazkiratan." Sertennman, nou finn fer li kom enn refleksion, kom enn mwayin de refleksion. Nou finn fer li exist lor later pou zot reflesi. Reflesi lor kwa? Premie, lor kapasite Allah. Me deziem, reflesi. Enn dimoun, kan li pe servi dife, li pe kwi so manze, li pa net pe panse, briani la pou vinn bon la, pa pou vinn bon. Invite la pou satisfe, pa pou satisfe. Briani la pou fini pare avan invite vini oubien non. Li pa net pans sa, li. Se pa dife la tro for, tro feb, bizin met dibwa, bizin tir dibwa. Non. Enn dimoun ki ena iman, kan li pa pe kapav koste avek sa dife la, li reflesi. Li reflesi. Allah dir, "Inna ja'alnaha tazkiratan." Nou finn kre li kom enn refleksion, kom enn mwayin de refleksion. Pou ki bann dimoun ki ena iman reflesi. Kan so lame enn kout inn al tous avek sa dife la, avek sa de tiso la, so lame finn klose. Li reflesi, enn ti dife koumsa, mo pa'nn kapav tini. Enn ti dife koumsa, pou 1 segonn, mo lame finn tous avek li. Get kouma mo lame finn vini. Li reflesi, be dife dan lanfer la, kouma ete sa? Samem dife ki nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer nou kone, inn averti nou, ki li anviron 70 fwa pli for ki dife dan dunya. Sa dimoun ki ena iman la, kan li pe servi dife, kan li get dife, li reflesi. Kan li get bann foto, bann volkan, oubien bann dimoun ki finn brile dan bann insandi, ki zot inn vini, kouma zot lapo finn vini, li pa net dir, "Taye, get sa, hein?" Me non, li reflesi lor sa dife ki ena dan lanfer la. Li reflesi lor sa ayat kot Allah pe dir, kan enn dimoun li fini gout azab, so lapo inn fini avek dife. So lapo inn fini brile. Inn fini gout azab. Allah donn li lot lapo ankor pou li regout sa azab la ankor. Kan inn get enn dimoun inn brile dan enn insandi, dan enn dife, ki li swa lor foto oubien lor televizion, dan internet, oubien divan li, li la get enn dimoun ki'nn brile, ki manier li finn vini. Li reflesi, li reflesi lor sa dife ki ena dan dife lanfer, dan lanfer. E par sa, so iman, so takwa ogmante. Sa fer li rapros avek Allah enn tipe plis. Par so lobeisans e par pli res lwin avek bann pese, bann dezobeisans. Allah dir, "Inna ja'alnaha tazkiratan." Nou finn kre sa dife la kom enn refleksion, kom enn mwayin de refleksion pou ki li reflesi. Alor, bann frer, bann ser, dan sa kelke ayat la, Allah pe sit kelke de so kreasion pou ki insan ki ena iman, li reflesi, premierman, lor kapasite Allah, lor Allah so pouvwar, so iman ogmante, so iman, so yakin ki Allah pou kapav rekre li enn zour ogmante, so konviksion ladan ogmante, e anmemtan li vinn pli rekonesan anver sa Kreater la. E alor mwa, si apre Ramadan, mo'nn fini fer lintansion apre Ramzan, mo pa pou fer namaz toulezour, mwa. Zis zour vandredi, mo pou fer namaz, mwa. Si mo'nn fini ena sa lespri la, mo'nn fini ena sa plan la, be mo bizin fer plan egalman, be kot mo pou al gagn fri pou manze? Si mo pa pou dakor pou kontign ador sa Kreater la, sa Rab la, apre Ramzan, toulezour, sink fwa par zour, e lezot bann ibadat ankor, be mo bizin, be fer plan egalman, mo bizin fer plan egalman, be ki delo mo pou bwar? Mo pa pou ador sa Rab la, me selman mo bwar so delo. Mo pa pou ador sa Rab la, me selman mo pou kontign manz so fri, so legim. Mo pou kontign servi dife ki li finn kre. Kouma pou apel mwa? Sandout enn ingra. Enn ingra. Ena enn mo inpe pli for, me selman, si nou sit sa la, ena dimoun pa pou kontan. Pou dir nou mal elve. Mo pa dakor avek enn dimoun, mo pa koz avek li, mo pena bon relasion avek li, me selman mo servi so kiksoz. Eski ena pli ingra ki mwa? E alor, bann frer, bann ser, nou bizin reflesi. Allah pe montre nou linportans refleksion. Li inportan ki dan nou lavi regilierman, souvan, nou tir enn letan pou nou reflesi. Reflesi lor lakreasion, lor Allah so faver, pou nou kapav vinn enn tipe plis rekonesan anver li. Allah so faver, nou servi toulezour sa, nou benefisie toulezour. Pa zis dan Ramzan, pa zis dan vandredi. E alor, nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah fer nou benefisie avek sa ki nou finn tande. Ki Allah fer nou vinn inpe pli rekonesan anver li. E ki Allah pardonn nou nou bann pese, ed nou pou viv dan so lobeisans, mem apre Ramadan, ziska nou dernie zour dan sa dunya la. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله.